Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nih sekarang udah waktunya nih, udah tanggal 15 nih. Sesuai kesepakatan kita nih para keluarga besar Bang Opik ya. Waktu ngapain? Waktu kita ajak kumpul-kumpul. Oh iya. Gelap aja Roman nih kalau urusan kalau begini nih. Kacamata gua, sorry. Dah bang. Enggak apa-apa, terusin dah. Biarin. Jadi ini tanggal 15 Bang Opik ini kita udah ada di Padepokan Ciliwung. Ya. Ini berhubung masih pagi sih udah ada sponggenya nih, Iya. Udah pada datang. Ntar sih bentar lagi, sejam lagi ini lah. Nah jadi kita sambil nunggu-nunggu nih, kita biasa dan nih, ini tim dokumenter kita nih. Nah ini dia nih udah. Pokoknya kalau ada apa-apa dicolet, iya udah, Pak. Oke. Butuh jasa foto, jasa apaan, ini udah tempatnya. Nah, yuk. Bab dulu, emang begini nih, mak adatnya begini. Iya bener deh. Nah, jadi Ci, ini sih namanya nggak resmi-resmi banget. Nah, jadi sambil nunggu ya, kita kenal-kenalin tuh. Nah nih, dari Nyak Haji Rohma. Nih dua-duanya nih yang ganteng-ganteng. Ini dari Mbak Najwa, Nyak Najwa. Sambil nunggu kita keliling-keliling dulu ya, nungguin makin rame dulu ya. Kopi dulu. Nah, ini kan lagi mau masak air. Oh, iya. Lagi jerang air, no kayu udah dikumpulin kayu. Lagi dibakarin, ya. Oke dah, kita lanjut aja gitu ya. Oh, baik sono. Oh, iya. Kacamata pakai mulu gelap, sandung aja dah. Gua ngopi dulu gua. Nah, iya gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah buat yang atur nuhun, makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin la nabiyya min ba'dih wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil liqa'i amma ba'du. Mudah-mudahan dalam pertemuan kita ini Allah memberikan maghfirah dan ampunannya kepada kita. Semoga kita diberi keberkahan dan dipanjangkan umur dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Minggu 15 Mei bertepatan dengan 14 Syawal 1443 Hijriah. Kami keluarga besar dari Kong Busri mengadakan halal bihalal di Condet, kebetulan di Padepokan Ciliwung Condet. Dan alhamdulillah keluarga besar kami dari Kong Busri hadir semua, yang begitu banyak jumlahnya dari nenek kakek kami. Sebagai salah satu keluarga besar dari Kong Busri mengucapkan minal aidin wal faizin untuk seluruh keluarga. Semoga kita sehat walafiat. Dan pesan saya kepada anak, adik-adik, cucu, dan ponakan, yang kita kedepankan adalah jangan lupa ibadah. Mudah-mudahan ini ke depan, pertemuan seperti ini tetap kita jaga dan kita akan adakan acara yang lebih besar lagi. Alhamdulillah, ini hari pada ngumpul keluarganya Kong Busri. Mudah-mudahan bisa seterusnya ada silaturahmi, nggak putus obor, jadi berkelanjutan begitu. Yang penting pada sehat, biar pada sehat, berkah, lancar segala urusannya. Amin. Kalau bisa tahun besok nih kita ngadain lebih besar lagi ya. Jangan sampai yang datang sekarang ini nanti tidak datang. Kalau bisa lebih banyak lagi, lebih bagus lagi ya. Lagi masak kapan dia ngomong? Masak jengkol ngomong. Habis belanja apaan, mana dia ngomong? Anaknya doang, orang sih kagak. Kagak. Dia kagak lagi dia. Jadi biar keluarga besar makin Keluarga besar akur makin besoknya ya. akur, jangan berantem. Kalau berantem ngapain lagi? Kalau ya? berantem ngapain main pukul-pukulan? Main pukul-pukulan. Udah. Ini masih gua aus. Aus. Udah lu jangan ngomong lagi, berantem mulu. Minum aus gua. Minum aus, Bang, aus. Kan makan banyak. Enggak, no, lagi diambilin. Udah jangan ngomong lagi, berantem aja gitu. Jangan ngomong lagi, berantem aja gitu. Gida pulang. Alhamdulillah acaranya keluarga besar Kong Busri udah selesai. Nah, sekarang waktunya diberes-beres. Ini ngapa gue dibawa-bawa? Buat kedepannya pasti lebih baik lagi dari ini. Harus. Pasti lebih baik lagi ya. Nah. Biar lebih apa ya? Jadi jangan terburu-buru, lebih terkonsep. Iya, tersusun betul. Ya. Dah situ begitu aja. Jadi berhubung emang betul. Nah, ini mana kan saudara, mendadak. Bukan. Kemarin kan cuma satu pongkol. Sekarang yang datang sampai 3 pongkol. Jadinya kita kelabakan nih. Ini kan kita undangan tadi 1.200, yang datang hampir 6.535. Alhamdulillah. Nah, banyak jadi banget, banyak. Kita Iya. takjub gitu kan. Keluarga besar jadi kewalahan. Bir peletok udah habis 2 toren habis. Iya, jadi maklum lah, untuk alhamdulillah donatur banyak kita dari mana-mana ya. Pokoknya intinya ke depannya kita makin solid lagi ya, Kak. Keluarga-keluarga ini cucu-cucu makin akur biar pada kenal. Loh, gitu aja. Lu ngomong dari tadi ngomong gua mulu. Ini jadi gitu, makasih yang udah pada dateng semuanya, keluarga-keluarga besar Kong Busri, cucu-cucunya, anak-anaknya. Semoga tahun depan kita nih bikin acara lebih mewah lagi. Iya. Kalau nggak salah mau nyewa Gelora Bung Karno. JIS. Iya, JIS, Jakarta International Stadium. Iya, kira-kira itu yang cukup. Kalau nggak kita nyewa situ Gintung. Nah, ya, biar ngobak. Iya, lu pada pengen bebek-bebekan. Jadi bagaimana acaranya hari ini? Alhamdulillah acaranya berjalan dengan lancar. Wes, kayak gimana lancar sih? Apaan lancar? Kayak jalan tol pokoknya. Kopi yang di Lampung mana? Udah habis. Acaranya sukses, mantap. Dadah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Alhamdulillah kami ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga kegiatan silaturahim halal bihalal keluarga besar Kong Busri bisa berjalan dengan baik dan lancar. Dan tentunya suksesnya acara ini adalah dengan dukungan keluarga besar semuanya, terutama para orang tua, dukungan doanya. Jadi kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih untuk semuanya atas dukungan moral, material, dan kemudian doanya dari para orang tua sekalian, dan juga atas kehadirannya di acara kita tahun ini, acara keluarga besar Kong Busri. Dan insya Allah untuk tahun depan kami para pemuda, pemudi dari keluarga besar Kong Busri akan berusaha lebih baik lagi agar acara tahun depan bisa berjalan dengan lebih baik lagi. Sekali lagi kami dari panitia juga ingin mohon maaf kalau ada banyak kesalahan dalam penyelenggaraan acara ini. Karena memang waktunya kemarin agak buru-buru juga ya. Mudah-mudahan di tahun depan kita lebih tingkatkan lagi, dan kalau memang kita diberi kesehatan, diberi kesempatan lagi, mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya kalau memang banyak kesalahan. Sekian. Ya, insya Allah kita bertemu lagi di tahun depan. Mohon dukungan dari semuanya agar acara ini bisa berjalan lebih baik lagi. Kami cukupkan demikian. Saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.